Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian hong sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, ngaihtuah lenna gam. Nun bang min nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in hong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello, takhe, takhe, Zomi, Zogam, zingpha maw, Zogam, Happy Sunday hi en la, nitum na lamah le Happy Sabbath mah ci zel ni ei guai. Cidam in hong kimusak kik zel hiah ZPCC Fundraising Committee tenah hih lai mun panin live hong khah zel ka hih manun tuninah hih lai munah share ahi zongin, comment ahi zongin, Zogam, Zomi na itna, na veinate tuninah khatvei hih lai mun paninah lungdam in na taklam khut uh hong len ung ei, zahtakna hong pia ung ei. Zogam, Zomi a it hi taleh tu laitakinah Zomite sungah lungzinna, Zogam salpha, vukno hong siatna hi zonginah tu laitakinah kidahpih mahmah hih manin hihte tungtawninah dahpihna hi taleh, dahpihna sihgalna ahi zongin Zogam salpha tungah sihgalna ahi zongin a khak nuam tenah hiah ZPCC Fundraising Committee te tungah maw tawh hih lai munah na khakna ngei munah khak thei hi teh cih khatvei a thakinah kihanthawn a ngei. I dam kim hiam maw? Voice khawng, a aw khawng a suak hiam maw? Guai, comment khawng pia dih vo. Khat veivei i aw khawng kitel lo, kiza lo thei in tu laitak Zogam sung buaina social media tungtawnin i zak tuamtuam thu tampi, la tampi om ding ahih takteh Zomite pen tu hun takteh i kipumkhat hun, tha i san hun ahih manin hanciam inah mainawt dih hi hang ei guai. I awte a kitel hiam maw guai? Comment khawng pia vo, share khawng, like khawng, star khawng mah tawh hong piak, hong pia khinsate zong nakpi takin lungdam. Tuninah hong pia lai dingte gam le lei a ding hanciamna, lungsim, thatang, ngaltang, hihsa neihsa khempeuh a piakhia Zomi u le nau khempeuh zahtakna hong pia ung ei. Tu laitak Tungzang, Zogam Tungzang khua bangah tu laitakinah i galte CNA te pen a 70 a za banginah lutto ngeingai ahih manin i galte inah Zogam leitang hong luah semsem ding a lungtup uh SAC tu laitakinah Zogam sungah khat mahmah zong kimu lo a, ahi zongin tu laitakin CNA te pen SAC hi cia zeta lete tua tawh mitmuh liana tua tawh hong do, hong kap uh ahih manin tuninah Zomi khempeuh pilvang dih hi hang. CNA pen mizol siam hi. CNA te pen sum hau hi. A pawlpi sum uh zek ngam, a Pasian sumte zek ngam. Mipil misiamte thugente i ngaih mah banginah ZBC hun lai-a zong pawlpi sumte tawh a mi khempeuh kaikhawm a, voh a piah nadinga, mawtaw sapa ZPCC a puk nadinga, CCOC lamsial, CCOC pana CC, tua pana hong pai toto, lam a sial toto, Pasian sumpite zang ngam a, biakinn sumpite zang ngam a, minam a dinga a dingkhia uh ahih manin sum le pai hau inah Chin State sungah amaute inah thuneihna Chin, maw taw, mun tuamtuam ah amau zat i muh ciangin ah Chin State pen, a Chin State min pen amau minam min a pua in mite tungah, nam dangdangte tungah Chin mi hisak in, ahi zong amau tawh na kithuah ciangin ah Laimi hong ci se hi. Hong khimna, hong khemna pen tuni-in ah Zomi u le nau in ah i tel mahmah ding kisam hi. CNA te pen mizol siam in sum le pai hau hi i cih mah bangin, amau pen Pasian thu paulap in ah zong mite zol. Tua ciang Zomi sungah siamna a tuamtuam a neite zong amau fellowship na tawh zol, Khristian hihna tawh zol, sum le pai tawh zol. Ahi zongin ah fundraising a tuamtuam tawh amau na sem in, tua biakna paulap in ah zong mite zol, tuate tawh amau fundraising zong in ah a paina taktak pen tuni-in ah Zomite Zogam sung hong lut nading a, mawtawte, thauvui thautangte tawh, galkap tampipite tawh hong kuan nading a sum a zong uh hi. Social media ah na muh mah bang un ah tu laitakin ah Chante cih bang pen ZRA Eastern Command pen a cibei nadingin ah CNA in ah Khalkhate in ah fundraising kipan hi, ci a gengen pen tuni-in ah ngaihsun siam ni hang. A mawk gen hi lo hi. Tua ahih manin ah ZRA Eastern Command, ZPCC pen Pasian in ah minam ading, Zogam Charter siksan a kalsuan ZPCC gamvai madawkte hi ta leh, makaite hi ta leh, tu laitakin ah ZRA Eastern Command galkap mangte ahi zongin Pasian in thupha puak vang a nei galkap a tam het lo, Israel mite bang a tam het lo khat pen tu laitakin ah mite in a million, a million in ah fundraising zongin ah Zogam hong sim hi. Pasian hehpihna tawh galtha tawh kizo ding leh tuni-in ah Zomite pen a bei khin ding ahih manin Pasian in ah mi tam man hong zang loin, galvan tam man hong zang loin, keima kha tha bek tawh na zozo ding uh hi a cih mah bangin tuni-in ah i mai-ah Moses in ah Israel-te Egypt gam pan a paikhiatpih laitakin a bangin tuni-in ah i galte pen Pasian in hong zawhpih hi. Zomite pen Zogam ah ei le ei ki-uk in ah, ei le ei thuneihna zingvaihawm nading pen SAC in ah hong uk sung nangawn in ah i Zomite in ah i Zomi party ZNC ZCD a mang thei lo. Myanmar level a gamtang minam dangte theihpih, tu laitak a thautawi nam tuamtuamte in ah hong theihpih ZNC ZCD makaipite in ah 1946 a na dinpih a, luangkham a, thung sung kia a, galkapte mai-ah hatu nangawn kitan liang a, SAC a na do tintente uh a policy a khah vet lo. Tua ahih man a galkap kumpi in zong a mi a bawlsiat hang a thu nang zo lo, a thu pen sumit zo lo. Tua ahih manin ah tu laitak Zomi sungah i buaipih pen bang hiam cih leh Zogam Charter siksan a kalsuan ZPCC ZRA Eastern Command pen thu tawh pai ahih manin a thu pen kuamah in su thei lo a, ahi zongin a mi pen suse hi. Bangmah thei lo tengin a mi pen man tuamtuam, thu hoih lo tuamtuam tawh bawlsia hi. Tua ahih manin thu tawh a pai manin a thu pen kipin kho hi. Tua ahih manin Pasian in i kalsuan nop Zomite i lungtup SAC in a uk lai pek pan a tuni dongah a na paipih uh Zomite in i movement pen Zomi minam kician, minam tualsuak thuneihna, ngeina kician, pau kician, Zomite a tawm pen teng 5 pan teng 10 a om dingte pen tuni-in ah mangthang lo dingin ah Pasian in eite pen thupha hong pia ahih manin i makaite, i minam nasemte pen tuni-in ah Pasian in ah thupha hong piaksak in ah Zomi movement pen lawhcing khangto, leitung kizel ahih manin mite khemsa sungah kuamah pai lo in ah i kim i pam ah mi in ah, minam dangte in ah i kim i pam ah te in ah hong zol mah kha leh na siamna tuamtuam le na hih theihna tuamtuam, thu tuamtuam tawh na lunglut theihtheih nadin hong zol kha ding ahih manin pilvang inla na minam ading dinpih in. Tua ahih manin thautawi a hong lut CNA te i zolna panin ah lungnuam in zu le sa ne khawm in kibual khawm in i om loh ding pen thupi mahmah hi. Nang va bual khawm khawm in ah na sanggamte, na laizomte, na mipihte amau thau tawh hong thahsak in, a neihsate hong laksak in, a ut bangun a gamtatna cihte pen nang tua bangin ah dahpih kha lo, phawk kha lo na hiam cih pen khat veivei kingaihsun dih hiang. Lungdam hi guai. Tu-in ah i Zomi movement pen lawhcing, tu-a i gen mah bangin ah kim le pam in ah Zomite pen bangzah ta in hong bawlsia nuam mah ta se leh tuni-in ah Zomite pen i kipumkhatna hong khang hi. Zomite pen a beisate sangin ah 2024 a social media tungtawn a a tuamtuam i muhnate sangin ah 2025 kipumkhatna pen hong lian semsem hi. Tua ahih manin ZPCC Fundraising Committee te hi ta leh, hih lai munah hong tu dimdemte hi ta leh, tuni-in ah i Zogam sungah thupiangte a thei lo kuamah om lo ding. Zogam sungah nasemte, minam makaite, galkapte, tuni-in ah thupiang tuamtuamte a thei lo om lo ding i hih manin, nang mahmah i sum le pai tawh na mapanna, Europe ahi zongin, Asia ahi zongin ah, nitumna lam ahi zongin, na mapanna hangin ah tuni-in ah i galkapte in ah lawhcinna tampi kimu hi. Tua ahih manin ZRA Eastern Command i galkapte, i minam galkapte pen an nek tui dawn kitasam lo dingin i neihsate tawh ZPCC Fundraising Committee te kiangah, ya online pan, jail panin ah na khak ciatciat un. Tua ciangin ah i galkap hong nusiapa adingin ah Vungno adingin ah dahna galna a nei nuam, a nusiat a innkuanpihte tungah a nei nuamte in ah zong kikhak thei a, na khakna tungtawn ah memu ah hoihtakin ah na at in, ahih kei leh hiah makai khatpeuh online tungah hiah live a i khahna tungah a om khatpeuh tungah na kawn tek inla, nangmah in ah minam le na gam na itna pen namdangte in ah hong sukmit loh nadingin ah na hanciamna pen tuni in ah lawhcinna kimu hi cih pen khatvei a thakin ah kihanthawn hang hi. Lungdam mahmah hi. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah ZNV Corp ahi zongin min gen lo a kihel zong tampi om. I min gen ngam loh na zah dong dingin ah zong Zomite pen kineu tuan lo ahih manin ah Zomite pen kuamah a va simmawh zong hi tuan sese lo. Tu laitak Zogam ah Zomite pen a om lel, ei le ei kikhuasa a om i hih mah bangin ZPCC makaite India gam a zinna ah zong bang gen hiam cih leh Mizo gam makaipipa kiangah ZRA Eastern Command hi ta leh ZPCC tawh kihona kilemna bawl ding cih suaikaihna thukimna pen palsat uh ahih manin a kik ah CNF te pen Zogam panin a paikhiat masiah ZPCC makaite in ah amau tawh kimuhkhop ding pen a gen a gen a gen lo, kimuhkhawm thei lo ding hi ung, Zogam panin a paikhiat masiah i cih mah bangin tua ahih manin i makaite thugente pen mangsiam in ah Zomi u le nau, nautang mipi khempeuh in ah i galte ahi pah lo hangin i Zogam sungah hong lut a, tu laitakin ah ZRA Eastern Command hong kap hong that a hong paite pen tuni in ah amaute tawh i makaite cih bangbang i mansiam ding pen khatvei kihanthawn hi hang. Zogam sungah Tuikhiang dongah hong lut to, Zomite hong khem zawh teng hong khem, a khem zawhte uh khasum pia, a khem zawhte uh sum le pai tawh guai. Mataw, Judah siakai zo in ah Jesu a thah nadinga sum le pai tawh a kigoih mah banga tu laitak i minam pen a sih nadinga sum le pai tawh kiguai a a na sangkhate pen tuni in ah hun khat ni ciang Pasian in ah hamsiatna pia veve ding hi. Judah siakai zo Jesu a lehhek manin ah mawh nei lo ka lehhek manin suaktasak kik ung a cih ciang, suaktasak kik un a cih ciang in ah bang ci, Jesu a mante in ah nang tawh bangmah kisai nawn lo hi, na sum hong pia khin ka hih manun nang tawh kisai nam nawn lo hi a cih ciang in ah dipkua in ah paikhia in sih lo hi. Tua mah bangin Zomite sungah mite khemna, mite sum piaksa, mite i khemna tawh minam hong khenkham, minam sungah a beisa ah CNA te pen zin kawikawi in ah i minam sung makai tuamtuam le bangmah a telmel lote hong khenkham in sum le pai tawh na sem in amau sum den a i gen mah bang in ah sum thahat, sum le pai USA gam sungah a pawlpi Khalkhate a pawlpi kim uh amau tu laitak a galkapte uh zat dinga a teng a tenga pen dollar a teng a tenga pen a piakhia hi ve. Ahi a Zomite pen tu laitak tua bang kuamah pawlpi om lo hi. Pawlpi kigen thei ding pen om tuak hi, ahi zong pawlpi om nai lo hi. Pasian thu ki-um mahmah, biakinn bang kipelh lo. Mate, Jesu in ah Israel-te ke thu um mahmah uh te biakinn pai zong pelh kei uh te cih dan a tu laitak pen i gen zel mah bangin ah Zomi sungah biakinn pai zong kihahkat hi. I minam pen, eite pen Pasian bangzah in biakinn a phatin i khitui a luangin i va diang kei a i va lam zongin ah tu laitakin ah Zogam pen na langkhat ah ngaihsun lecin na mipih na sapihte genthei haksat thuak mahmah hi, gilkial dangtak thuak mahmah hi. CNA te hong lut kei leh ei pen i gamah galkap a om lo hi. I makaite in ah non-violent tawh suahtak nading federal democracy, ei le ei ki-ukna pen a na hanciam uh pen a tangtung dekdek hi. Tua thu pen tu laitakin CNA in ah Zomite pen hong lian kha leh ei hong meng, ei hong nengcip ding ahih manin ci a amau pen a policy uh pen khel kawikawi hi. A policy uh pen laih kawikawi ahi ve. I theih dingah tua sungah a tel uh cia pawlkhat thautawi tuamtuamte pen leh zuankhia, paikhia, a tel uh cia lengkhia, amau tua cia bawl kik, tua ciangah lut leuleu tua cia pengkhia, tai kawikawi cih bang hi. Zomite pen kipumkhat hun hi cih pen tuni-in ah khatvei kihanthawn hang in ah, nisuahna lam hi ta leh Topa in ah Nipi ni pen Topa phat thei kim dingin thupha hong pia hen la. A diakin ah hih lai munah ZNV khop zong member kibehlap ziahziah hi. na omna munmun panin ah kan inla minam a dingin ah thuman thutak tawh a pai Zogam Charter sisan tawh i lei, sisan tawh i gam i lak, mite simmawhna panin i gam pen khahsuah lo ding hi hang cih pen a thakin ah kihanthawn hi hang. Tua ciang Zogam thupiang tuamtuamte pen social media tungtawnin i muh ahih manin hih lai panin ah tu ta dih pen galkap mangte ta leh defense panin ah makaite ta leh gen theih khuan amau in ah official in ah bangmah nei lo ahih manin ko zong ka zak uh, ka zak phetphet uh ci-in ah hih lai mun pan gen thei omte hong gen ding hi ung. Tu laitak mipi in ah social media tungah na muh bangbang thu pen tu laitak ngaihsun inla, a man zong om ding, a man lo zong om ding. Ahi zongin hih lai mun panin ah kong tangko uh ci-in ah pen galkap mangte tawh kithuzakna hi a, galkap mangte le hih lai munah ZPCC makaipite, gamvai madawkte tung pana kiza ahih manin i nasep ding pen tu-in ah maban a kikalsuan a tangtung dekdek ahih manin tu laitakin ah Zomi khempeuh thasan in ah mainawt ding hi hang cih khatvei kihanthawn hang in ah tu laitakin ah Malaysia omte ta leh ZNV Corp ah mapang khempeuh zahtakna hong pia ing ei. A taktak ZNV Corp le a taktak lo ZNV Corp om ding. ZNV Corp a taktak pen kam hi lo, kipiakhia ding, semkhia ding, minam a ding, neihsa hihna khempeuh tawh kihel ding. Tuate a taktak lote leuleu ciangin ah hut ding. Mataw, a min pua ding in ah hut ding. Tua hi ve. Tuni-in ah Malaysia ZNV Corp minam a it a neihsa sum le pai tawh mapang khempeuh hih lai mun panin ah zahtakna hong pia ka hih manin ZNV Corp ah kibehlap ni. I gam, i lei, i khua, i tui pen tu laitakin ah patau dipkua, pitek putek lauthawng in ah a om laitak ahih manin Zogam Charter sungah khuasungte ah kikapna om lo ding, pitek putekte, naupangte dipkua in ah om lo ding, a khantawn uh a mangngilh loh ding thute i gam i lei mipi lakah sem lo ding hi hang cih pen Zogam Charter sungah ki-at mah bangin ah tu-in ah i galte in ah mipi lak, inn lak teng beel in ah ZRA Eastern Command pen kap sese uh hi. Tua ahih manin Pawite pen tu laitakin amau gamdang pan zong ciah zel, sumpai zong pia ziahziah hi. Zomite pen bang hangin ah Zogam ka it hi, Zogam ngaihna la khong phuakphuak hi hang, itna la phuakphuak hi hang. Bang hangin ah tu laitakin ah i Zomi movement a paisa, Zomi movement te khempeuh bang pom siam lo hi hiam? I pom siam ding hi. A thu pen kan ding hi hang. A thu pom in ah a mi tawh kisu lo ding hi hang. Eite pen a mi lamsang, a tuamtuam sang, man lamsang, thusia lasia lamsang tawh pai zaw hi hang. Ahi zong tuni a i paipih ding pen a thuman, i kalsuanpih, i policy pen khah lo ding hi hang. Pu Cin Sian Thang in ah a dam lai in ah ZNC, ZCD in ah i policy pen kikhah lo in kilen tawntung a, a tangtun masiah UNO dong ah kilel ding a cih mah bangin tuni in ah ZPCC hi ta leh, ZRA Eastern Command hi ta leh, tuni in ah i Zomi movement pen kikhah lo hi, kipaipih kinken hi cih pen i theih ding thupi hi. ZNV Corp sungah hi ta leh khangthak a kuamah khempeuh in ah thasan ding hi hang. Tua ciangin ah ZCD sungah omte, palai khangnote hi ta leh zong na policy khah lo in ah, nang zong minam sem na hih manin taizau lo in na policy len kip lecin kuamah in nang pen hong dem zo lo ding hi. Tua ahih manin panna pen a kibang lam khat hi, ahi zongin ah i panna a tuamtuam, i siamna a tuamtuamte tawh na kisem ahih manin tuni in ah khatvei kihanthawn leh kizawn phapha hi hang ei guai. Share hi ta leh, comment hi ta leh nong piaksak uh nakpi takin lungdam ei guai. Zogam leitang na ngaihna, na itna uh hi ei. In ah ZNV Corp ah kibehlap ziahziah ni ei. Hih online tungah live hong kikhah ding ahi, hong kikhahna sungah na sum le na paite na khak nopna ahi zongin, mimal a na contact nopna ahi zongin ah 24 hour kinga hi cih pen khatvei kizasak hang ei. Lungdam. Tu in ah gen nop bangbang a gen ding in ah Pu Peter a lem dia, Malaysia lam. Pu Peter sam ni aw. Hello. Lem ni ngei, tawmcik khat hong gen bat ni ngei maw. Tam het lo. Hello, hello. I dam hia Zomite? Zingsang pha. Malaysia omte a dingin ah zingsang pha. Mun dang, mun tuamtuam, US lam, Canada lamte a dingin ah zan pha ci ni in ah. Tuni kimu kik thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih banga mai pankhopna man lo pipi, hun nei lo pipi mah in ah, mai pankhop a, Zogam le Zomi itna veina tak tawh online a i otna i cih pen, i pil i siam man, i pilna i siamnate masuan a ki-awng hi het lo in ah, i vei luat man in ah, vei bangmah thei lo pipi, pil lo pipi, siam lo pipi mah le man lo pipi mah in ah, i hunte khenkhia in ah, a kipiakhia leuleute ahih manin ah, i biakpa Pasian i piakkhiat tha le zungte zong, hun le naite zong in ah, sum le paite zong in ah, a vekpi in ah, a tamzaw, a za, a za khat, a za tul khat in hong thuk kik ta hen. In, ken kong gen nop in ahih leh, tu hun tu laitakin ah, i Zogam sungah i theihsa, i mit a i muhsa mah bangin ah, Zogam sungah galte hong thahat tektek in ah, galte in hong neh tektek in ah, ei Zomi pawlkhatte pen a ihmu bang hi lehang kiphong zo vet lo mate. In, tua dan a kiom lai hi. Galkap sung bang ahih leh pen amah galte in ah, makaite in ah gal sungah gal om ei hong cih ciang thit hong tum in ah, tua hun a a tho zo lote, a puahphawk lote pen galten, makaiten zong na phong nawn tuan lo in ah, kinusia in ah, galte khut sungah tung zong tampi tak om hi. Tua mah bangin ah, tu hun tu laitakin ah Zomi sungah i gal taktak pen kithei lo hi maw. A gamla pipi a gal pen kido do in ah, i kianga om galte pen kido lo hi. I kianga om gal pen kithei lo hi. Dekbuk hong sat tektek ding gal, i kiang kisek a i galte pen kithei het lo in ah, hong ban pha het lo ding i gal, a gal pana i galte, gamla pipi a pana i galte pen thupi thupi sim zaw mawk hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh in ah a kisam masa penpen ahih leh, i gei a om ahi, i kianga om ahi galte pen theih masak ding. Tuate pan kidal masa in ah, tua khit ciangin ah a gamla galte pen kido lehang, do pan lehang, tua hi leh i minam hong bit in ah, i Zogam hong bit pan ding hi. I khangluite in ah a masa ding nunut, a nunung ding masat a cih bangin ah, a taktakin ah hih i minam sungah i kitutuah lohna, i kipumkhat lohna pen bang hang, bang pan hong pai masa hiam cih leh biakna pan hong pai hi. Biakna panin ah kikhen in ah, unau khat, pata khat, sanggam laizom khat pen biakna kibat loh ciangin ah, kilem lo in ah, tua i kilem lohna in ah minam sung tun in ah, tua minam sung tut khit ciangin ah, a tawpna ah i minam tek hong buai tak ciang gambup dang hong lawh thei in ah, tua pen a kipatna a bulpi pen biakna mate, biakna ultungsak, beh le phung ultungsak, khua le tui ultungsak mate, tuate hangin ah i minam sung pen a kisia hi. In, tua ahih manin ah Zomite in ah minam a, minam ka it hi, gam ka it hi i ci a leh pen i biakna ultungsak lo in ah, i biaknate pen biakna a munmun ah koih in ah, i minam sungah polut het lo in ah hi lehang, tua hi leh i kilemna, minam kipumkhatna hong piang ding hi. Tua hi in ah, tu in ah Malaysia hi ta leh, leitung mun tuamtuam ta leh maw, i theihsa mah bangin ah kampi bek tawh gal kido thei nawn lo maw. Nidang lai dan a thu bek tawh ci kingah nawn lo, tu hun ciangin ah. Puipate hun lai in ah teipi namsau thal tawh gal kido thei in ah, tuate pen tem tawh kisui thei in ah, sek tawh kisek thei in ah, siksek ten zong sek thei in ah, temtawi thei peuhpeuh in ah sui thei hi. Ahi hangin ah tu hun ciangin ah tua bang thau tangtang khat a len ciang tu laitakin bangzah bek hiam cih leh tawm penpen in ah, thau tangtang khat pen 25,000 bang maw, 25,000 bang tang khat i kap khiat ciangin ah a bei letlet ahih manin ah, teng khat bang khak kikisa hangin ah en pen thau tangtang li bek zo in ah, tua pen setkan khat sungah zong tang li bang a leng thei ahih manin ah, gal kidona, gal zo ding i deih ahih leh sum tampipi pia in ah ma pang lehang, tua hi leh thau hi thau tang hau in ah thau hau lehang, tua hi leh Pasian hong ompihna tawh gal kizo ding hi. Tua ahih manin ah Zomi a kuamah peuh in ah, phansum hong khan nading mate, tu hun ciangin ah kipawlna tuamtuam zong om in ah, kipawlnate, i fundraising committee te zong in ah, ZNB Corp a kigawm in ah, ZNB Kawbam a pangkhawm in ah, ZNB ah fund hong pia tek un, member hong lut tek un. Member i lutna pen ahih leh, nang pen tua mi tua sa na suahna mate, member khat na hihna hi a, innkuan khat na suahna hi a, khat veivei member la pia lo in ah khat veivei khawng nong piak zel, ut ciang pia zel, ut loh ciang pia lo cih dan a na om leh tengtak kineihna tawh kibang in ah tua pen ginat vai lo maw. Member i lut taktak ciangin ah innkuan khat i hihna kisuak panin ah member lut lote pen lengna tawh kibang in ah tengtak neihna tawh kibang ahih manin ah a kuamah tek in ah member lut tek dingin zong hong zasak ing. Tua ciangin ah ka gen nop thupi pen khat leuleu a nunung pen ah kong gen nop ah, ei Zomite in ah, i sep ding, den a ka gen dan a nunung dingte masak in ah, masak dingte nunung ka cih dan mah in ah, ahi lo tata, kisai lo tata in kibuai mahmah hi maw. In, tuhun tu laitakin i Zogam sungah galte hong om in ah, i galte hong om in ah, i galte hu zawng in mate, i galte panpih lam in ah pang lo zaw in ah, i galte kiangah i Zogam galkapte omna teng a hilhhilh leh Zogam galkapte thu teng a puakpuak lamah pang lo zaw in ah, i galte omna le i galte thu teng pen Zogam galkapte kiangah a puak lamah pang zaw ni, Zomite. Maw, kong gengen sa mah bangin ah David zong kua thah hiam, David hi lo, sorry, Samson mate. Samson tangthu gen ngaihsun lehang, Samson i cih pen kua in that mawk hiam? Mate, Samson in ah, a minamte in a gen, siampite in a gen mah bangin ah, na galte tawh kiteng kha ken, na galte tawh kisawh kha ken ci in ah a gen hangin ah Samson na um lo in ah, amah a khem thei, amah a hek thei ding zi khat hong nei in ah, tua zi a anglung ah a lum ahi, a zi tektek in amah a nuntakna la mawk hi. Bang hangin Samson thi hiam cih leh, a galnu a zi hang hi lo hi zaw in ah, ama ginat lohna hang, a man thu a man lohna hang, a galte zi a neih manin ah Samson pen a zi khut tungah si hi lo in ah, a galte khut tungah si mah hong suak hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah namdangte khawng panpih mawkmawk lo in ah, mate, i minamte mah panpih in ah, bangbang zahta in ah, i minamte a gina kei a hi zong in ah, a pil kei a, siam kei a, a hau kei a hi zong, a hat kei a hi zong in ah, i minam pen i minam mah hi a, i minam i panpih ding ahi hi. Namdangte panpih in ah, namdangte tawh kipawl in na minam nong do khak ahih leh, thu na mang lo in ah namdangte tawh kipawl in ah na minam tung nong langbawl khak ahih leh, Samson bangin ah ni khat ni ciangin ah na galte khut sung mah si veve ding na hih manin ah, tua ma in ah Zomi tuhun tu laitakin ah namdang tawh a kipawl kha, thautawite a kipan a kuamah peuh thu le la tawh a kipawl khate khempeuh in ah hong pilvang un. Zogam galkapte omna le Zogam galkapte thusim khempeuh namdangte kiangah puak hi lo zaw in ah, Zogam galkapte kiangah i galte omna koi lai hiam maw, i galte na koi bang vaihawm hiam cihte a kipan, galte bangzah om cihte, koi munah om cihte Zogam galkapte kiangah puak zaw ding kingen hang. Tua ciangin ah zantak a Pu Pau Kap na gen mah bangin ah, Zogam galkapte hong paina khempeuh ah, khua le tui khempeuh ah, a gil a kial a dangtak hun ciangin ah, amau hong ngen ta se kei zongin ah, hong pai na muh ciangin ah tuivot na suah unla, na gil a kial hiam ci-in ah an na na pia un. I galte an ne pia hi lo in ah, ei hong king hong kem dingte an piak pen khelhna khat zong om vet lo in ah Pasian deihna ahi hi. Tua ahih manin ah i Zogam a hat nading, i Zogam i phuh zawh nadingin ah, Zogam galkapte a hat nadingin ah, a thahat nading, a thakhauh nading, a lungsim thakhauh nading, mipi tungah muanna itna hong neih zawh nading, eite tung, eite mahmah in zong itna lakkhia lehang, tua hileh Zogam galkapte in zong mipite hong it in hong hehpih ding uh hi. Pawlkhatte in ah Zogam galkapte khawng neu muh in ah, thu khawng a gen uh ciangin ah, i va dawn laklak ciangin ah thautawi khat pen lungtom thei ahih manin ah, Zogam galkapte in zong a i cih loh ding ci khat hong ci thei maw, a pau loh ding ci khat hong pau ka thei ahih manin ah, a masa in ah en Zogam galkapte pen, thautawite pen simmawh lo in ah it bawl ding hi hang. Zogam galkapte pen it bawl in ah maingap bawl ding, hehpih ding hi hang. I nek tangtang, i dawn tangtang pia lehang amau zong a tawpna hong it ding uh hi. I langbawl khak ciangin ah, amau zong mihing khat ahih manin ah heh thei in thangpai thei hi. Tua ci hun ciangin ah telkhial lo in ah a mawhnate uh maisak ni. I galte ciangin ah bangmah pau ngam lo in ah bangmah cih ngam lo napi in ei mi i Zogam galkapte in ah tawmkhat hong tatsiat ciangin ah a khasia a langpan dingin ah kuamah kithawi kei ni. Pasian in Zomi khempeuh hong ompih ta hen. ZNV Corp ah member hong lut tek un. ZNV Corp tawh ma pangkhawm ni ci-in hong zawn ing. Lungdam ngei leh. Lungdam ei, Pu Peter Kim, zaknop mahmah ei. Kician mahmah ci. Zogam le Zomi na itna, na minam na veina, na minam adingin ah na kipiakna khasum sang zong hi lo. Tuni a Zogam le Zomi ading a kipia galkapte, mipite hi ta lehang, i gam khantoh nading, i kipumkhat nading ahih manin, i neihsate piakhia in ah, i taksate, i siamnate, i pilnate piakhia in gawmkhawm in ah tuni in ah i gam ah, Zogam ah thuneihna, Zogam phut ni cih pen thuneihna phut nuam i hi hi. Tua ahih manin Kawl kumpi uk sung pana hun sawtpi tak a pai Pi Aung San Suu Kyi hun sungah tawmvei democracy kiciam kha in ah, tua sungah Pu Cin Sian Thang in zong a na ngetnget hong piak loh. Ai ah, amah tawh na kithuahthuah, Zomite i suahtak nading, Zomi khempeuh, minam tawmtawmte khempeuh tualsuak thuneihna i ngah kim tak ciang democracy a piang ding ahih manin, tua dinga ei Zomite pen i kipat pen sawt mahmah ahih manin, tua pen hong khak tantan. A tuamtuam lampi tuamtuam om mah ta se leh tuni in ah Pasian in ah Zomite i kipumkhat nading le Zomite khat veivei lungnuam lua in kei hong phawk kei uh ci-a Pasian in ah gal zong hong sinsak zel ahih khak mel zong kithei lo ahih manin tuni in ah kipumkhat dih hang. Tua ciangin ah i Zogam hong pallun ding hi. Tu in ah a gen dingin ah, Pu Hau Mung e le, ready hiam Pu? Ngei in tuni, hi mun panin ah hun pha kimukhawm thei dingin ah ngah zel ahih manin ah, hun pha hong pia biak Pasian tungah lungdam thu ka ko a, tunin hih live hong en Zomi a kuamah peuh tungah zong nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah lungdam hong ko ing. Zomi khempeuh damna mun mah Topa'n thupha hong pia ta hen. Ina nakpi takin ah lungdam hang ei. In tu laitakin ah, news ka ngaih zel ciangin ah bang hiam cih leh leitung pen a munmun a ciangciang a kibuai in ah, Asia lamte zong tu laitakin ah, a diakin ah Sihtawng Asia bang pen, gam neuneute, kibuai tek maw, Asia lam zong, India te zong, amau khom mah, tua khit ciangin ah Bangladesh te zong, amau i a makai lui, kumpi lui nu, tu laitakin ah kumpi lui nu pen, India kibu hi in ah, om le om kei leh taya yi sai kul, thusinna tuak kul ci mawk in ah tu laitak a, kumpi sempak a makai, gam makai pan ah cih dan hi in ah, a kuakua kibuai in ah, tua khit ciangin ah Sente zong, tu laitakin ah kim le paam vai tuamtuam le diakin ah tu laitakin ah Kawlgam ah, tua i gal vai bek hi lo in ah tua Thai tawh, Sen tawh, Kawlgam tawh i nesat a mate, tu laitak a, sanggam dekte i DKBA lamte i mun lakna tengah, buainapi ciaphian a cih, bang ci dia, sum khem, sum a khemkhemte maw, tuate poi vai na tu laitak Kawlgam bek hi lo, Thai tawh, Sen tawh, tu dong mah nungkha kipek pan, nungkha sawn phial khawng panin ah a buai uh pen tu dong mah a buai in ah, tu dong tua vai pen siang nai lo maw. In ah tua DKBA lamten bel hon khat man in ah hon khat puak nuam, a gam uh puak nuam in ah, Vietnam khawng pan ahi zongin ah, Philippines khawng pan ahi zong, Indonesia, Malaysia, Sen, tua khit ciangin ah Africa, gamla bel tel lian nawn keng in ah, Africa gam lam nangawn pan a zong ko mah het lo, kiel hi mawk ai ve maw. In ah tu laitakin ah tua vai Kawlgam ah kibuai ngei ngai in ah, leitung pen a munmun a ciangciang a kibuai in ah, tu laitak Ukraine vai zong, Tu laitakin ah i Pu Trump in ah Ukraine kumpi President pa kiangah galvai kilemna na bawl ding hi cih danin ahi zongin a gen in ah, ahi zongin ah pute in ah tua kilemna ding vai Pu Trump in ah Ukraine President pa kiang a gen laitakin ah pute in ah ama lam panin ah mun pawlkhat beltung na khiat cih khawng kigen ngeingai in ah tu laitak Ukraine vai zong siang nai lo. In ah hih Ukraine vai ah pen a lang a lang a gen uh ngai leng amau gen tuak bel man tuak mahmah cih ding hi. Ukraine lam panin ah Russia in hong simmawh hi cih a paulappi uh. Hong simmawh in ah ka gam uh hong luh hi, ka gam uh hong sut hi, ka leitang uh hong sut hi. Tuam lopi a hong mawk simmawh hi cih dan lam ahi zongin ah Ukraine lam panin ah a gen hi a, ahi zongin ah Russia lam pan leuleu ah bang hiam cih leh amau paulap pen Ukraine in ah ko tawh kinai gamgi dung tengah datkhuai khan pai uai pawn mate, ei pau in bang ci maw dia, lungno khawina ci ni na hi. Lungno i cih ciang i muh theih sen hi lo in ah, mit tawh i muh theih lo mate, tua Covid dan pian ah i sungah mihing natna hong piangsak, natna hong nasak thei, bek lun hong sisak thei lungno, mihing hong bawlsia ci mawk ni na, mihing hong bawlsia lungnote kikhawi ci na tua bai uai bon. Tu laitakin ah mun pawlkhat ah leitung ah pen tua pen mipi in i theih loh hang gal kidona ah a kizang, mun pawlkhat ah a kizang kiaukiau galvan khat hi maw. In ah hih pen mipi in kithei khol lo in ah, ahi hangin ah natna hoih lo pawl i cih nak le pen a tua hong hi bai uai pawn hi nuam hamtang e maw. Tua hi in ah mipi in bel a tamzaw tham in mipi za a 90 bang, 90 val bang in ah news khawngte, media pi khawngte ah tua natna khat om ei, tua mun ah tua natna khat om ei ci in ah, a natna i cih taktak pen mipilte in a gen ciangin ah mipil taktak pawlkhat in ah hong phawkkhiat ciangin ah bang hiam cih leh natna pen tua bang a piang mawkmawk hi lo dan ahi ve. Tua hi in ah a kibawl tawm ngiat. Tua ahih manin ah Russia hih a genna ah bang hiam cih leh, mi pawlkhat a genna bang hih Russia a gum lam pawl ci ding hiam aw, pawlkhat in ah hih bai uai pawnte pen Russia te pen mailam ciangin ah a cimangsak nuam. A hang pen Russia pen gal a dona uh ah, Russia i gal dona limlim, kihelna limlim ah a tangthu mahmah in zong pen amah gal lel ngei lo lamah na om ngei kei maw. Gal zo den Soviet Union ci in ah tua galpi nihna lai pek khawng a kipan amau gal a na zo toto hi in ah gual lel kei cih bang om ngei lo maw. Tua hi in ah amau pen hih leitung mihau Kawlte in ah a yinsin a cih uh, leitung mihaute tawh na kitam pawl khol lo in ah, tua hang a leitung mihaute amau tungah lungkim lo in ah Russia pen a na gawtgawt gige uh. Tua khit ciang a hang a zong pen Russia gam ah sathau maw, gas tampi tak piang ahih manin ah tua khawng a deih gawh man uh zong hi. Cih khawng zong tampi tak thu tampi tak kiken in ah, ahi zong bangbang ahi zongin ah Russia te i paulap pen tua bai uai pawn a dik ah i Russia te a paulappi pen hi. Tua in ah tua in zong pen Russia te pen thauvui thautang kisam lo sa a, amau pen natna kilawh mang dingin ah Russia minam pen cimang ding cih zah dongin ah, Russia pen tua bangin ah hong kingim, a cimang zah dong dingin ah bawlsiat hong kisawm hong kingimngim hi cih Russia te i paulak hong hi kawikawi hi manin hi ci ngaihsut le hang a lang a lang i gen tuak pen a man hong suak hi maw. In ah tua khit ciangin ah tu laitak Israel te vai bel bangmah thuthak lua om kei. News in tu laitak tua zahpi in ah na gen kei maw. Ahi zongin ah ei Pasian thu umte a ding a lunghimawh huai mahmah khat a bang om hiam cih leh, tu laitak leitung khuahun a siat mah bangin Lai Siangtho tawh zong kituak mahmah. Inah Jesu hong pai kik ding a cih pen hong nai mahmah khat ah in um. A hang inah bang hang hiam cih leh Lai Siangtho i et tak ciang inah Lai Siangtho tua Mangmuhna sung khawng limtakin sim le hang, a biakinn, Jerusalem biakinnpi kilam kik ding ci hi. Inah a theihsa zong hunpi khat om ni inah, ahi zong inah hih mun pan inah tamzaw in thei nai lo ding ahih man inah, Israel te inah tua biakinn a lam ding tak ciang inah, biakpiakna tau ah a lui ding, bawng a san maw, a san ci ciang ei lam ah i bawng khawite en a tawm khat a nungzang khawng san peuh leh san ci hi a. Ahi zongin tua biakpiakna tau, biakinn lamna a, tua biakinn lam ciang a a zat duh biakpiakna a neih ding bawng pen a san a vek a, a mul pona khempeuh san ding, a ang sung lam hi a khedawn. Ei lam ah vomte bang, bawngte bang en le hang, a tung khawng san, a pang khawng san, a mul san napi ni a, a ang lam pen kang nuam hamtang e. Tua ciang inah a khedawn lam khawng, mate hi a khecin tung khawng pen, a huk maisia khawng pen san het lo inah kang hamtang ci khawng. Tuate a muk gei khawng kang ci khawng maw. Tua ciang hi a gawlnuai lam a, a gawlnuai lam khawng kang pian ci khawng hi hamtang inah. Ahi zong tua Israel te deih bawng pen a mul a pona khempeuh san ding. Tua pen leitung bup ah a zonzon, a zonzon uh pen nung deuh a, koi teng hiam gam thei nawn hangin a lakna zong tua nih a kisam pen tu a nih a ngah ta maw. A nih a ngah khin ahih man inah biakinn lam ding pen a kigen ciang inah kipan hak nawn lo ding hi ci khat kigen maw. Tua hang mah Israel te inah Jerusalem khuapi pen amau i huam sungah, amau ukna sungah koih nuam mahmah. Tua hi ciangah Pu Trump inah a tham masa pek a, tua kumpi khempeuh, a dang president khempeuh a hih ngam loh pen tua Tel Aviv, Jerusalem te i khuapi Tel Aviv pan inah tua ama i sikzumpi tanzong pen Jerusalem ah hong tuah giam. Inah a tungteng bel Arab gamte zong bel hang kei sam hong hi ci, ci inah a thuk pah ding dan khat a hong om uh, hong pau kei uh ahi zong inah a nungsang ah bangbang hih ngam tuan lo maw. Inah tun ahih leh pen Pu Trump in Israel mah hong pumgup pian ci mai ni, ei muhna pan. Inah tua hi ciang a, tua khit ciang hih mi pawlkhat in a gen ciang inah Lai Siangtho siam, Lai Siangtho thukan mahmah lamte a gen ciang inah hih pen ni thum bek kilam ding inah hih Jerusalem biakinn pen a kilam ciang a sungah sikging bangging om lo ding tua biakinn huang sungah hi mawk hi. Ahi zongin tua zong pen haksa lo ding hi mawk ahi ve tun ciang. Amau a pua ah biakinn pualam a mun khat ah deihtakin ah, bang ci dia, a lamdan ding a kisam teng uh bawlbawl ding hi. Ka cih nopna in bang hiam cih leh tun Sente bang pen inn that sang 20, 30 khawng pen kal khat ah zo mawk e maw. Inn that sang pipi, that 20, that 30 khawng pen ni thum sung nangawn a, a man a lam zo mawk ahi ve Sente. Limtakin a news na kan lep. A tua hi mawk ahi cia hih Jerusalem biakinn i cih pen pi 90, pi 30 khawng hi lel. Tua bangin kiging khol in lai hi leh ni thum zong a kilam khop lo ding tu hun a ding. Tua hi mawk ahi ciang hih pen ngaihsun le hang, piang thei lo ding cihna ding thu om lo maw. Nidang lai khawng hi leh bel, neu lai khawng hi leh bel, a hih pen piang thei lo ding hi kici thei. Ni thum a zawh ding pen hi ci ngel. A hiang tu hun a ding inah ni thum cih tana ni khat a zong pen a kilam zo thei ding. Tua khit teh hih a bawngte pen leitungah a zonzon uh, kum tampi a zonzon uh a muh pak lo bawng ahih manin hih bawng i cih zong pen bawng khat i tettan pen kum tam het lo ahih takteh hih bawngte i a sih ma ngeingei a bel biakinn hong lam kha ding uh hi. Tua hi inah bek tham lo inah Pu Trump inah kamdawn i zakna zong, ka zakna zong Pu Trump inah biakinn lam ding mah zong gengen cih khawng zong om e maw. Tua hi cianga hih pen hong kipan baih kha ding hi cih zong pen a lamethuai veve hi inah. Tua khit ciangin news ka ngaih tak ciangin hih Canada khawng hih Leitunga koikoi hi pian a diakin a hi Miau America, North America sung banga pen tua Pu Trump in a tua term nihna a ngah ciangin a, a gam vengte tax tampi piang lam awk in a, Canada bang tua tu laitakin a, a kifight bang ci dia, a kilang bawl laitak hi sipuai lamah, sumzom sumzawlna lamah Pu Trump in a 25 la ding a cih nung tu kha a la ding a cih pen ahi zongin a tawm khat kha khat thu ngaih phot ding cih dan tawh a gen in ahi zong Canada ten bel tu kha kipan ta uh maw. In tax 25, US in 25 lak le Canada in zong ko zong la nung ei tuai le cia Canada in zong a ci tu laitak mailam a bang piang ding cih kithei nai lo maw. Ka gen a pen a bang hiam cih leh hi Miau America zong buai, ama khoma buai, Europe gamte zong tu laitak sipuai kia bek tham lo in a, i Pu Trump in a khuan tampi hong la le hi Ukraine vai le vai tuamtuam hi security bitna vai in a, no Europe gamte zong no le no in tavuan kila un, vaipuak kila un ko, vaipuak hong la zo nawn lo ding uh khawng a ci ciangin a, amau zong buai mahmah, Ukraine vai zong buai mahmah uh. Tua mah bang a si le pai zong tua Israel vaite zong amau khom mah Syria khawng zong tu laitak kikapkap lai. Leitung pen mun khempeuh a buai hi na, Kawlgam pen buai nih buai thum om tu laitak in a, Pidwan set mate civil war tua khit ciang a dena ciap niante vai hi na. Hite khempeuh i et tek ciang na tu laitak leitung khon luanzia pen US te pen super power a ci hang, a super power uh pen a ke mahmah na na hi mawk in, a super power uh pen Sente kiang a tungtung ta na na hi gige. In leitung pen Senten a uk ahi lian nai lo hang pen tua leitung thuneihna a leitung i cih pen a sipuai lamah a hat penpen in a uk kong suak mawk ta e maw tu hun teh. Tua ciang a Sente thuneihna nuai-ah leitung pen a na ki-om khinkhian na na hi gige. Tua hang a leitung pen Sente lungsim pen i theih i telsa tek kei sanga a thei zaw a tel zaw zong tampi tak om. In i Kawlgam bang pen ei teng hong buai saksak in a amau a kawmkal ah a deih teng uh a na dok mengmeng ding na na hi mawk e. Tua hi na, tua ciang a hi gamvaite zong i theih mahmah ding, khuahun luanziate zong mipi in i theih mahmah ding. Tua teng i theih loh takteh en pen i kim i kiang a teng bek ki-en in a, khat le khat kitawng kei, khat le khat kido kei, khat le khat kisai lo pi a, kisam lo pi a mate. U le nau sung ahi zongin a, beh le phung sung ahi zongin a, khua khat sungah ahi zongin a, kitawng kei, kimudah kei hi hang. A taktakin thu limtakin a kan in a, thu limtakin a ngaihsun khaikak le hang, eite i kimuhdah nading, eite i kiton nading, eite i ki-etsat nading bangmah om peuhmah lo. Hih ci i kitot nading in a, hih kitot nading, hih buaina koi teng pan hong piang hiam, hih buaina koi teng pan hong kipan hiam cih kan le hang pen, ei khat le khat khawngte i kitot nading ke, i kimuhdah nading ke thu them zong om lo e maw. In news khawng i ngaingai ciang Sente i khut pen na sau lo peuhmah ta in a, US nangawn zong amau na na khum nelh ta in, US a leitang ahi zongin a, sumbawl sumleina lam a mun khempeuh phial a amau na na luah in a, bek tham lo in amau in a One Belt One Road cih leitung bup kizopna sumbawl sumzawkna lampi na na bawlbawl in a, na na zo kuankuan ta ci ni. Hih Sen gam panin a Europe dong bang lampi na na tung ta, tua khit ciangin a hih Brazil lam khawng zong amau lampi a na thu paupa in a, Kawlgam zong tua Zakhai kanzutan mate, Zakhai tuipi kho teng pen amau gas lak nading bek hi zenzen lo in a, tua gas sangin a, a thupi zaw pen le thutpau tuipi, tuipi pusuahna, tuipi kongvang, amau i tuipi kong khak ding a theih uh ahih manin a, tua pen i Kawlgam pen amau hong toktok na hi. Tulaitak bangah en, Kawlgam mi a tamzaw in a Zakhaite, ei mite bangah Zakhaite a hat mahmah, Zakhaite galdo a siam a sa tampi tak, Zakhaite hatna a sa tampi tak kiam hi. Ahi zong Zakhaite hatna le siamna hi zaw lo a, amau tungah amau lungkim lo a tua na va kisem le pen lemkhin tuan lo dei cia Sen kumpi na. Tua Sen kumpi i khuenpiuhna ciangciang pen amau a gamtang thei. Ina en pak le hang, i sanggam Kachin te, TNLA te khong, Kukan te khong mate, Wa te khong i cih te khong zong, Wa te bang zong, ei theih ma peka, kei theih ma peka amau Sen te tua a dih taka na kizomsa in. Wa te bang hizah taka hong hi cih theihna pen tua Wa gamah, bangci dia hi, Uranian khuk khat om ina, tua Uranian teng Sen ten a lam a ngai ve. Tua Uranian a lak theih nading uh a Wa te pen amau Sen ten dih takina humbit ina Kawl kumpi tawh kidosak masa in tua khit ciang a Kawl kumpi tungah Sen ten thu nei mawk ahih cianga amau i Wa te pen nidang peka amau, kei nunun peka sipuai nuam taka bawl thei mawk e. Amau vankham pen tayawen a pua thei uh mawk ai ve. Vankham pen amau a ut dan uh a pua thei. Tua ciang amau Wa te pen hauh bi a hau. In tu laitak banga Kawlgamah Wa gam bek a gam dai ei ve. Amau amau le amau ki-uk, Kawl sum zang lo, Sen sum zang, amau munah. Tua hinah, tua bangmah amau Sen ten tua munah amau sipuai khong zong amau bawl pah, nei pah inah. Tua bangmah hih Zakhai zong pen amau gas lakna mun phualpi zong hinah, tua Zakhai pen amau hua lam pan, Sen gam ci mai ni, tua Sianhai lam pana, Sianhai lam pana tembaw tawh van a puak uh sang inah, hih Kumen pan inah mawtaw tawh pua ding inah, tua Zakhai Kanzu tanah tembaw sei khat om din, tua hi le pen tai za tampi tak pen kikhai maw. Tua hinah amau a dia kong cia sei tetta bek hi lo inah, tampi tak a hun pen manlang zaw. Tua cianga hih hanga Sen inah pen, Zakhai pen iplah mahmah, mittu mahmah. Tua ciang Zakhai tenah a khuan a zi a nei. Tua hanga galkapte Zozo i cih pen Sen kumpi hang na na hi gige e maw. Tua mah banga Sen Zakhai gam i cih pen India tawh gamgi hong hi mawk e. Hong hi tak cianga Sen ten hih mun hong luah peuhmah leh amau India ten pen amau a dinga security, bang cia bitna omsa nawn lo. Amau zong ui le keel mah gam bi kizawng hin ui le keel mah a na bang uh ahih cianga, tua hanga a diaka hih ei, Chin State sunga om minamte bang pen, India kumpi in OC hong nopna pen Sente i khut sungah, Sente i bang ci dia thuneihna nuai-ah i om ding pen a ut loh man uh a, tu laitak banga i theih khitsa ahi tua Mizo kumpi tawh Mizo le ei pen, bang ci dia tanglai-a minam khat na na hi ngei, khangui khat pana hong pai cih tawh i kizopna lah na na hoih cih thei hoih cianga amau tua hanga Mizo kumpi palai semsaka ei Chin State tawh kizopna neih dinga hong hanciam tua hang hi maw. Tua hinah Sente hanga Zakhaite na tampi tak amau hamphatna ngah. Zakhaite gualzawhzawhna pen Sente hang na na hi gige i cih nopna in, i gen nopna pi taktak a bang hiam cih leh Sente khut sungah Kawlgam a ki-om kingkeng hong suak e maw. Tua ahih cianga ka gen nop pen a bang hiam cih leh Zomite na hih pen kithei lo na ei teng peuh, ei sungkhat suak unau sanggam hi lo kei, tukhawm, lengkhawm, khawlkhawm, nekhawm, dawnkhawm hi lo kei napi hangin khat le khat kimudah kei, kinsan kei, kitawng kei, online khawngah i kiko kei ding hi peuhmah lo in a thu ngaihsun le hang a ei teng mah thuak leng zong ei teng mah, i sih ciang zong a dah khat si le zong a dah ei teng mah, khat na le zong a dah ei teng mah, khat tuah si le zong a dah ei teng mah, a kihehpih mate a khasia khatin simmawh bawlsiat thuak le zong kitawng i kitawng nading thu peuhmah lo, thu limtak ngaihsun le hihte pen eima bawl zong hi lo. Ina sianggen mahmah le mite na pil lo ta i cianga mite na pilna uh tawh, mite na siamna uh tawh ei pen a ut uh ta hong peipei na na hi gen. Tua i cianga Zomite na kei bang hoih ka sak pen khat a i thauvui i thautang leilei na teng kaikhawm ina sawt pek ina hi danin sum kidong ina hi lehang khangthakte limtak pilna sinsak hi lehang Chin State pen thautang khat zong kul lo a i khut sungah deih kei ta leh hong tung ding na na hi gige. Hong tung ngei khin i khut sungah a om ngei khin a hang ina nidanga Chin State ah suahtakna i ngah ciangin ah, i ngah ciangin mipil misiam teng pen Zomite ahih manin ah Chin State bup miuh khempeuh ah Zomite pen zum nasem a zum ngak a om. Tua pen Khalkha ten thei in ah hong haza mahmah uh, amau tua hun pek a kipan hong na sim dem gige uh na na hi. In tun amau pen a kum 30, 40 huam bang amau pen hong sim dem in ah deihtaka hong dem nading uh, hong langdo nading uh a na kiging uh in en bel va awlmawh lo ci ni. Tua hi na, tua hi cianga Zomite na i hanciam ding pilna hanciam peuh lehang ni khat ni ciang Chin State i ci pen i khut sungah hong tung deih kei ta leng zong hong tung hun hong tung ding hi. Tua hi ciangin ah khat le khat kimudah lo in ah i kipumkhat ding, kipumkhat peuh lehang Zomi sungah pen a tamzaw Chin State ah mipil Zomite hi hang, misiam zong Zomite hi hang, makai zong a semsa i khut sungah zong a omsa hi. En deidan nei lo in ah i pute i pate na deidan nei lo in ah limtakin ah Chin State a om khempeuh, pine sunga om khempeuh a kibanga en koih in ah ahi zongin ah i langlamte i lawmte na amau thuneihna a neih tak ciang mi hong deidan vilvel in ah hong zawh loh ding pen uh, a zawh hak ding penpen, hong ngap loh penpen uh pen hong sual masa uh na na hi gige maw. In hih thute limtakin ah ngaihsun in ah lungngai lehang pen ei teng i kithuthuah loh nading thu om lo, i tangleng nading zong a thu om ve lo. Tulaitakin ah a tangleng i langlamte tawh hong langbawlte tawh kipawlte zong limtakin ah ngaihsun sun leu pen ni khat ni ciang gualzawhna ngah le amau pen panmun a ngah ding hi peuhmah lo hi. CNF te pen a taktaka CNF cih, CNA cihte khawng zong a phuhcil khawng in ah a Khalkhate khawng panmun gina a ngah uh zong hi khol lo e maw. Ahi zongin amau munah ki-om in ah amau mi hong tamzawk takteh damdam in ah khat khit khat dan in ah a makai lamte pen hong hem khiakhia, hong hem khiakhia, pawlkhat hong thah sawm in ah thah ding nangawn ah ahi uh in ah thah zawh lo a taimang tawh bang tawh. Tua dan hi in ah a haksa teng pen amau phu zo lo, phu thei lo ahih ciangah a kim a kianga a pil a siam a minam dang teng phusakin a ol cianga a sep a baih cianga a sep dan zong teikin zong a haksa teng, a haksapi ding teng kiphukin ahih cianga tua ciang amau mun hong la hi maw, pai ve maw. A hehhuai dan tua ahih cianga tulaitaka Khalkhate CNF, CNA te tawh kipawlten zong a theih dinga ka gen nop Zomi Pawite tawh kipawl hi CNF, CNA te khut sunga om Zomi thautawi kipawlnate zong na theih ding uh ah hih pen galveng le no panmun zong hong bei lel ding hi. Mun hoih peuhmah hong pia lo lo ding hi. Kawlgam ah zong en lehang Kawlten Zomite peuhmah mun hoih hong pia nuam lo. I mipil i misiamte hong suamlupsak Kawlte, Khalkhate mah hi. Tua ahih ciangin ah no zong amau tungah bek hi lo in amau tawh level a pen cikmah hun in ah Khalkhate in hong koih peuhmah lo ding. Tua ahih ciangin ah ei minam khat bek hi lo, unau sungsuak khat, beh le phung khat kilang bawl lo in ah i kipawl khop ding. Khat veivei i khialhna, mi i hihna tawh i gamtat khialhna, i paukhialhna khawng zong om kha thei ahi zongin tuate thinlung balin ah kimaisakin kitheisiam in ah, eima mimal hamphat nading bek ngaihsun lo in ah, minam bup adingin ah ngaihsun peuh lehang kisiat kei, kitot kei, kimudah kei nading minam khat sungah a thu om peuhmah lo ahih manin ah, Zomite in lungngai phapha in ah, tulaitak a diakdiakin ah thautawi galhiam tawi lamte in ah lungngai phapha in ah, hong lungngai phapha un la, na minam uh na langpang uh hang, na minam uh hong bawlsiate tawh na kipawl uh hang, no zong sawtpi nuamsa lo ding hi uh teh. Hun khat ni ciang no zong amau bawlsiat mah thuak ding uh teh. Tua hun takteh amau hun hong hoih leh amau hong hawlkhia ding, hun hong hoih leh amau hong nawlkhin lel ding hi. No mai-ate zong a tua cihcih, no sangah haksatna a thuak zaw mate, haksatna a nawkpihte nangawn tua bangah a bawlte uh hi maw. Tena hiah Pupa Kap hong gen mah bang Cin Sian Thang, Pu Cin Sian Thang bang pen Suu Kyi tawh, Suu Kyi te a kimat khit ciang nangawn ah Pu Cin Sian Thang in ah tua Sian SNLD makai, party makaite pawl, 90 kum a a gualzo teng NLD makai teng kiman mang khin, Pu Cin Sian Thang te pawl kiman nai lo. A kimat nai lo, a kimat nai lo ciangah aman ei a gualzo teng cihtakin ah kipawl in ah, ei teng in ah deihtakin ah ei a gualzo hi mawk hi ciangin ah hanciam in ah gam makai sem ni ei cin ah a lawm teng hong si hong takteh kumpite in galkapte in hong cihtakin ah pheksa a cian lai amau teng zong a veka luak mang a, thong sung a na den na ngei hi na. Tua a kipan a thong a kingeh ngeh ngeh Pu Cin Sian Thang bang pen Kawlpi khawng ciah le zong nungzui thaulanzi ten a nung a zui den hi na, amah pen nungzui a nei den. Tua hanga ei mi a nei pian, a tei pian pawlkhat bangin lengla ding nangawn a deih ngam lo zah dong a, tua zah a kinungzuih pa hi maw. Tua zah dong a, Suu Kyi in ah amah tawh a kibang a, amah thuak zah mah a thuak. Pu Cin Sian Thang bang pen a theite in hong genna ah, a inn ah pen bek no khat ah puan tenten khat, puan nak silh khat, khanawtna khat ready sa koih ci lian ahi ve. Tua pen palikte in ah U Cin Sian Thang khana zong u lai khe ong a cih leh, lawmpa pen Kawlten khana li a cih leh pen kum 3 bang sawt thei mawk ai ciang a, tua a ip man in ah zui pah lian ci mawk ai ve maw. Tua kisam ei, tua kisam ei ci a, a ci hang a la kipia pah lo ding maw ci a, ready sa kiging sa a, tua man pah lian a, a zui. Tua zah dong a thong sung lut mun lua ai ciang a standby a ana om, a kiging sa a om pa hi maw. Tua zah dong a haksatna Kawlgam democracy ngah nading a, mipi suahtak nading a, mipi ki-ukna ding a hanciam pa pen Suu Kyi in ah kumpi hong ngah takteh, thuneihna taktak hong neih takteh nawlkhin mawk ai ve. Hong nawlkhin in a kampau nangawn ei, a mipite mai a kampau nangawn thusimsak nuam lo hi maw. Pawlkhat in ah a haivang lak te in ah tua nangawn a khuanzi lakna nei in ah, zawhthawh bawlna a simmawh bawlna nei mawk ai ve maw. Pu Hang Khan Lian bangin gensiatna nei mawk e maw. Amah laulua kisa, amah kizongzong hi nai lo a, a Singapore lamah meidel liang a tai a, mate, tua nangawn thei lo in ah lauh cih taka lauh na amah le mah kite gensia ngam mawk e maw. Tua hi na, tua zah a hong deihsak lo i Kawlte hi. Tua zah a hong deihsak lo Kawlte pen Kawlgam a gamdaihna om le zong amah a lungsim tua mah hong hi ding e. Tua mah bang a Khalkhate zong tua mah a ngei na mah hong ngei ding hi lele. Hi zong mite zong a ngei mah i ngei dan a mate i theih theih lo dan a. Malaysia a haksatna, Kawlgam pan a haksa sa Malaysia pai in. A hiang a Malaysia tun ciang i om ngei dan mah ki-om in a, Malaysia pan US tung in a, i om ngei dan mah, i gamtat ngeisa dan mah kilamdang tuan lo. I tat veve mah bang te le. Amau zong mihing mah hi, amau zong a lungsim pawng ngei mah hong pawt ding. A Khalkhate zong tua dan mah, a Kawlte zong tua dan mah. Tua hi ciang a, amau khut nuai a pen hamphatna kingah ngei lo ding. Tua hi ciang a, ei Zomi a kici teng in a, ei teng mah kicutuak liailiai a, ei teng mah in a, gelkhawm in, semkhawm in, i gam, i minam hamphat nading in a, na i sepkhop ding tu-in a hih mun pan a tha kipia nuam hi a. In a, ei teng mah in i sepkhop kei leh midangten ei a ding in a hong sepsak lo ding hi. En zong midang, minam dangte i hamphat nading pen a sem nawn kei hi lo hi a. Tu laitak in a, tu lamlam ciang bang in a ka gen dan, nidang a ka gen teng hong tangtung tung ta in a, Kawlte sim loh ei mualtung mite omna gam tengah PDF cih teng pen hong beibei pian mawk in a, PDF teng pen minam thautawi a hong om mang ta, hong om mang ta. A nengnengte nangawn, a neuneu, a nonote nangawn a minam thautawi hong suak mang ta. Kawlte nangawn zong bang ci hiam cih leh, amau omna munmun, amau i kiphualsatna munmun, a min bua a bang ci dia, ei mualtung mite minam a i din bang bang a, amau zong a tua mun kusa piu a thautawi a hong om ziau ta uh ei maw. In hih pen mailam ah amau zong amau le amau, gentehna galkapte bangin hong gual lel zinzin leh amau le amau mun kituak hong kikap ding maw kai ve. Hong kivat ding, tua ei zong mun kituak kikap mahmah, amau zong kikap to ding hi na. Tua hi ciangah hihte ngaihsun le hang i kikap thaman om het lo ding teh. A diakdiak ken tu laitakin ah Zomi sungah thautawi tuamtuamte na, ei teng mah bang le bang le kizutuak a, i gam hong nawngkaisak, i mipihte hong nawngkaisak mah teh, i gam hong buluh hong nawngkaisakte, i gam a sia hong kaikaite bek tham lo na, mailam ah bang hong pai lai ding hiam cih leh, i numei naunente hong bawlsiatsak ding, i numeite hong bawlsiatsak ding hi maw. I gam a deihtak a sia hong kai ding, i pawlpite sia hong kai ding, i biakinn sungte a ut ut a hong om ding uh maw, a beisa zong om khin ta. Tua ahih manin hihte lungngai le hang, hih pawi galte pen, CNF, CNA te pen deihhuai peuhmah lo. Tua ahih manin ah i vek a kipawlkhawm a, kithutuak a, i dokhiat ding, i notkhiat ding. Tua hi na, ei mun sung teng pen sumlut pen Chinpi na, sumlutna mun pen hi na, mun hoih pen mun. Bek tham lo a, hihte hong deihsak lo dan pen a beisa un a, i hamphatna ding khempeuh hong khaktan. A kimawk hih CNF, CNA i cih hih pawite pen a kimawk muhdah hi lo ahi ve. A hang om in tua a hangte bang hiam cih leh, i hamphatna ding khempeuh hong khaktante uh hi. Hong langbawl dente uh hi. Tua ciang i itna ding a thu om peuhmah lo pen Zomite hamphatna ding khempeuh, minam i hamphatna ding khempeuh hong khaktan te tawh kipawl cih mawk pen i ngaihsutna zong a lamdang veve hi maw. Tua ciang a hihte ngaihsun pah in ah, pawi lamte tawh kipawl Zomite zong hong kileh kik un. Zomi galkap i do khop kei leh pen nidang ciangin ah no zong thuak veve ding uh teh. Tua ahih manin ah Zomite a diakin ah mun tuamtuam gam tuamtuam a om supporter te zong khat le khat kimudah lo in, mate, khat le khat kitawng se lo in ah, kipumkhat in ah, i minam adingin ah kua in na sem hiam, minam kuate in minam it taktak a, kuate in minam dal tu pen, kuate in minam gum taktak hiam cih ngaihsun le hang pen gen gen kul lo sa a kimu lel hi maw. Tua ahih manin ah hihte lungngai khawm in ah Zomite tui bangin luang khawm in ah, lawng khat bangin ah, limtakin ah mapang khawm le hang a sawt lo in ah gualzawhna ngah ding hi hang. Gualzawhna i ngah ciangin ah khat le nih bek i tang ding hi lo a, Zomi bup in ah tua gualzawhna i hamphatna pen gam sunga om, i gam sunga omte bek hi lo in ah gam pua om ei a awng awngte ahi zongin, gam pua panin ah a lunghimawh eite, i mite cimawh laitakin ah a huh a panpih eite in zong hamphatna le lungdamna ngah khawm ding hi hang cih tua teng i kigente hi sak ning. Zomi khempeuh in ah a telsiam le kipumkhat ding lunggulh a, tui bangin ah a luang khawm thei dingin Zomite i om omna mun ah i biak Pasian in ah thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei, chairman pa tungah hunte a pi ni. Lungdam ei, lungdam ei, Sia Mungpi, Topa in ah thupha hong pia ngiat hen aw. Zaknop mahmah ei, tu laitakin ah thupiang tuamtuamte nong opsawn manin ah thu tampi tak kithei in ah i gam i lei, Kawlgam vai ahi zongin ah tu laitak i buaina tuamtuamte tampi tak nong gen manin ah, theihna tampi tak kibehlap hi cih khat ve thakin ah lungdam hong ko ing ei. Tuni in ah i gam i lei ah buaina haksatna tampi om kawmkal ah Zomite pen kipumkhat hi lehang i gam pen hong pal lun ding hi. Tua ahih manin Zomi sungah tu laitakin ah ki-itna, kipumkhatna liansak dih hiang. I gam i lei Zogam sungah hong lut i galte, dena i gen mah bangin Zomite i hamphat nading lampi khempeuh hong khaktansak a, SAC tawh kipawl gige a, ZRA te kipawl hi, galvan ngen hi, cih zawhzen a thugente pen um lo dih hiang. A mi tawh thu kigen lo zaw in tuni in ah Zomi movement a vei, Zomi le Zogam adinga a veite in ah i kalsuanpih i mabante deihtakin ah telsawm mahmah lehang buaina khat le khat om lo ding hi. Kei zong ka khuapih ka tuipihte a tel lo pawlkhat om a, hoihtakin ah ka gen thei a, a thu ka gen thei a, a thu a tel uh ciangin ah mansa hi. Ahi zong social media le a tuamtuam mite gente na zakna pen thuman lo hi zaw hi. Thuman na theih nop le hoihtakin ah a thu i siksan i kalsuanpih pen tel masa lehang, tua hi leh i minam pen hong kipumkhat semsem ding hi. Tu laitak i buaina pen bang tawh kibang hiam cih leh, gentehna pakin ah pawlpi khat om in ah, ZPCC pawlpi khat om in ah, ahih kei leh pawlpi khat ci limlim ni. Pawlpi khat om in ah hih gamdang pan a, a pawlpi mite in ah sum a khak ciang a, a huai Zogam ah a pawlpi uh a siapa, a upapa theisak loin, a gei ah a upmawh pen khat, a muan pen khat, a midangpi khat, a pawlpi sung pan a panmun a len loh khat a sum a khak takteh siate in bangmah thei kha lo. Ahi zong hih lamte in ah siate tungah khak loin, tua pawlpi sunga member khat a khak ciang tua pan a siate tungah, na tua ci o, hih sum hong tung ei, hih zah hawh o, nang hih zah kem o ci a, ahih takteh pawlpi sung a kibuai, tua dan dinmun ah tu laitak Zomite om hi hang. I makaite Zomi movement a na dinpih kinken Zogam, Zomite ki-uk nading, zing vaihawm theih nadinga ei le ei tualsuak thuneihnate, Zomite sunmang a tangtun nadinga Zogam Charter siksan a, ZPCC, ZRA Eastern Command a kalsuanna pen tuni in ah Pasian in thupha hong piaksak in, i galte zong thahat in, nangma i mapanna tawh i galkapte zong tuni in ah ZPCC in ah fundraising tung pan a i ngah sum le paite khasim in ah monthly supply, an nek tui dawn a kisam bangmah zat theih ding in ah kikhak den hi cih pen, khasim in ah i kitangko, khasim in ah i gen ahih mah bangin tuni in ah Zogam le Zomi a kipiakhia nuamte in ah a gamgam ah ZNV Corp ah hoihtakin lut in, na lut pah sangin ah Zogam Charter, ZPCC, ZRA Eastern Command kizop zia, Zogam adinga nasep zia pen tel masa lecin, khatvei hong deihsak ing. Na sum na pai zong manpha mah, na veina zong manpha mah. Ahi zongin a thu na tel kei leh zam kawikawi ding na hih manin, na minam thu, na minam te a suahtak nading a na kalsuanpih thu pen tuni in ah theih sawm lecin zong nang a ding kip semsem nai ding hi. Tua ahih manin miten bangbang a ci zongin ah, a beisa ciangciang ah ZPCC, ZRA San Command makaite tuamtuamte, social media tungah genna bangna a tuamtuam a mimal in om mah ta se leh tuni in ah i paipih thuman thutak pen Zogam kiphuh nadingah thuman thutak pen ZRA San Command in ah kalsuanpih kinken a khah lo a, tum lamah zong i makaite, pawlpi panin ah i makai pawlpite in ah zong hih makaite pen lo ngal muan dang kuamah nei lo a, tua ahih manin Zomite lunghian nading om lo hi. Suahlam le tumlam pen a kikhenna om lo hi. Tua ahih manin tuni in ah kipumkhat dih hang, thasan dih hang, i om omna panin ah kipumkhat in ah mainawt dih hang. Tua ahih manin hih lai mun panin ah Zogam a ding a mapang nuamte khempeuh a kam a thu bek hi lo in ah na kipiakkhiat nop leh a direct in ah sum khak theite hih lai mun ah live na in ah mate, hua takah zhrozogam@gmail.com ah maw, khak nuam mite na khak ciang na min na gen nop le gen, na gen nop kei leh gam a ding, minam a ding nasepna ding na piak ahih manin a pia hi mai, Pasian in na piakna hong thei ding hi. Tua ahih manin ah thasan khawm ni. Tua ahih manin comment hi ta leh den in ah star tampi zong hong pia om na ahih manun nakpi takin lungdam. Share zong tampi tak na piaksak un, lungdam. A en i tam loh hangin ah thuman thutak pen zuih ding, nek ding haksa ahi zongin telkhai nekhai in kibual kha lecin nuam mahmah ding hi. Tua ahih manin Zogam Charter sisan tawh i leisa i galkapte in ah a sisan a pumpi a nuntakna bei a Zogam a na dona pen tuni in ah khahsuah lo in ah Zomi nisuah nitumna tuilu tuitaw a omte khempeuh in ah mapang in ah thasan dih hang cih khatvei kizawn hi hang. Tua ahih manin YouTube pan hi ta leh, hih mun panin ah na et theihna bangbang uh ah na en unla mapang khawm ni cih khatvei a thakin ah kizawn pha hi ngai Topa, a kizawn pha hi hang. Topa in thupha hong pia hen la, nisuahna lam a dingin ah Zogam sunpha, Zogam daihna, Zomite kipumkhatna, khua tuamtuam a om nu le pate in zong ZRA Eastern Command Zomi galkapte pen a thu mang dih hang. Namdang galte tungah thusim lasimte puak loin i galkapte an nek tui dawn a gil a kial a, a dang a tak le tuipia an pia dih hang. I gam kem dih hang. Galkapte bek hi lo hi. Galkapte in ah nang hong veng kei leh na galte in ah nang hong that ding hi. Tua ahih manin galkapte tha pia in ah panpih dih hang. Zogam galkapte i thupiak bang mang dih hang. A mang lo a Zogam galkapte thupiakna a palsatte in ah social media tungtawn a i muh mah bangin ah i thuak ciang in ah ZRA Eastern Command in ah tua bang tua bang hi cih pen genna a om nawn loh nadingin Zomite thumangin Zomite dai dih hang. I galte lamah na sem loin ei lamah pangkhawm dih hang cih khatvei kihanthawn a ngei. Lungdam ei. Tuni a i gen khempeuh a thakin ah telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen la, hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee te in ah hih lai munah kong din zel uh, live kong khah zel uh pen tuni in a piakhia nuam, a sem nuam om leh tuni in ah hih lai mun panin ah kisem toto thei a, a thei nuam om leh kihilh to thei a, ZNV khop member zong kibehlapin khangto hi hang cih hih teng a thakin ah kihanthawn a ngei. Maikal sungah a hun zui in ah, a thuthak ahi zongin, mipi theih ding ahi zongin a kilawm om leh Zogam galkap mangte tung panin ah genkhuan a omte hong kigen ding a, genkhuan a om nai lote pen social media tungah na muh uh a tuamtuam zong om kha ding hi. Official in ah hong kigen hun pen hong om kha ding ahih manin na ngak gige un cih pen khatvei kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen. No le i omna ciatciat ah nitumna lam hi ta leh Happy Sabbath, zing ciangin ah Happy Sunday maw ta. Topa'n thupha hong pia hen la, i omna ciatciat ah daihna, lungnopna, khamuanna Topa'n hong pia hen cih khatvei hih panin ah hong hanthawn ung ei. Tuni hih zah ci-in ah tawpna thu hong ngetsak dingin ah, thupha hong piaksak dingin Sia Mungpi mah tuni thu, mate, Zogam ading ahi zongin, Zomite kipumkhat nading ahi zongin, Zomite i gam ading piakkhiatna ahi zongin, nang in ah deihsakna thupha, thupha piakna khat hun khakna hong neihsak lecin cih Sia Mung hehpihna tawh hong cial ing ei. Ok, thungetna nei ni le maw. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa. Tunin Topa nangmah na tate ka nuntakna te uah Topa haksatna, lungkhamna le Topa sih theihna tampi tak sungah nungta gamtang in hi mah ta se le ung Topa, ka mutna munah nangmah in nong cing nong kem a Topa, lauhuaina tuamtuamte tawh hong kipelsak in Topa, tunin zong Topa ka minam uh a ding, ka gam uh a dingin ah Topa hih bangin ah online panin ah live khahnate Topa nangmah in ah hong ompih, hong kithuahpih in ah nuamtakin a tawp dong Topa nong gualzawhpih manin lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Topa kote in ah ka septe uh le hih bangin ah online panin ah ka mipihte uh hanthawn in ah Topa hih bangin ah ki-itna ding le Topa minam kipumkhat nading ka genkhiat bek uh hi Topa. Ahi zongin Topa na khempeuh a semte i ka Pasian, aw mihingte i gul le tangpai le tungah om uh, ko le ko ka kitheih uh sangin ah hong thei hong tel zaw ka Pasian Topa, mihingte lungsim a hei thei, mihingte lungtang a lai thei Topa nangmah in ah Topa, aw ka mipih Zomite i lungsim ngaihsutnate hong lawngsak inla, Topa Pasian nangmah in ah minam khat in ah Topa nang bawl ahi mah bangin Topa ko minam sungah ki-it kilemna, aw kithutuah kipumkhatna thupha ka neih theih nading uh a lamdang nangmah i nong ompihna, nangmah nasepnate musak ngiat. Zomite Topa Pasian tui bangah a luang khawm thei dingin a thupha nong piak ding utin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian tu laitakin ah Topa ka gam ka lei uh Topa, nangmah in Topa ka gam ka lei ding un ah nong piaksa, aw Kawlgam ah Topa Zogam ah ka gam ka lei uh ah Topa tu laitakin ka mipihte uh zong Topa tampi tak om hi Topa. Hi mah ta se le tu laitakin ah aw ka Kawlgam uh hoih lohna uh huhau in ah Topa kim le kiang panin ah Topa mite in ah Topa ka mipihte uh Topa hong neu bawl in ah Topa ka gam ka lei uh Topa hong lak sawm in ka mipihte uh tampi tak haksatna thuaksak in, bawlsiatna thuaksak in, ko le ko hong sutuah in ah Topa ko le ko hong kidosak, sisan naisan hong kisuahsak bek hi lo in ah Topa hong kithatsak ahih man hihte khempeuh nangma theih loh kal a piang om lo hi Topa. Hihte hangin ah Topa Zomite in ah Topa kipumkhatna a ka neih theih nading uh hong suaksak in. Khat le khat Topa kimuhdah ki-etsaknate paisan in, khat le khat in ah Topa mimal i deihna lungsimte paisan in, mimal ngaihsutnate pai in ah nusia in ah Topa ka ngaihsutnate un Topa minam a ding ngaihsutna Topa ka gelnate un zong minam a dingin ah Topa ngimin gel in ah Topa ngaihsutna hoihte ka neih theih nading uh Topa Zomite sungah Topa a lamdang in ah Topa nong piak ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian leitung mun tuamtuam ah Topa nong thehsangsa Zomite in ah Topa ka bang zahtakin ah Topa ka omna tawh kigamla mah ta se le ung, ka lungsimte uh gawmkhawm thei a, ka lungsimte uh kipumkhat thei a Topa, aw nangma i deih ahi Topa kipumkhatna lungsimte ka neih theih ngiat nading uh Topa Pasian ka gam ka lei uh ka minam uh hong nawngkaisak, hong toknawi, ka gam ka lei uh hong bulluh Topa, ka galte uh Topa kipumkhat in ah Topa ka notkhiat zawh nading uh, ka notkhiat theih nading uh Topa Zomite sungah a lamdang in ah Topa, aw kipumkhatna mahmah hong pia, thupha mahmah hong pia a, aw halleluiah Topa kipumkhat in ah Topa ka galte uh Topa ka nawng zawh nading uh Topa nangmah in ah Topa Zomite sungah a lamdang in ah Topa thupha nong pia ding uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Minam itna, minam lainatna lungsim nei ngiat in, minam veina lungsimte a nei ngiat Topa Zomite hong suaksak ngiat ta in. A lamdang nangmah ompihna tawh na hong sem in Topa tu laitakin ah aw galkap sung panin zong hong nusia sanggampa zong ka phawk uh hi. Topa nangman a nusia Topa innkuanpih nu le pa u le nau sanggamte hong hehnepsak in, lawm le gualte ahi zongin Topa hong hehnepsak inla, aw halleluiah Topa hih hangin ah Topa zong Zomite in ah Topa khat le khat kisemsemna, kipumkhat semsemna ka neih theihna uh Topa a suahna hong suaksak ta in. Topa Pasian, mailamah Topa hih sangin ah Topa, aw Zomite kipumkhat zaw a, ka gam ka lei uh a dingin ah Topa na lianpite sem in Topa ka galte uh Topa notkhia in ah Topa ka gam ka lei uh ka puahzawh ni ding uh Topa nangmah in ah hong makaih a nong ompih nong kithuahpih ding uh tin zong Jesu min tawh thu kong ngen hi. Aw makaite ahi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw tu laitakin ah Topa puala om galdo galkapte mahmah zong hong cing hong kepsak ngiat inla thupha hong piaksak in amau i a nek tui dawn ding ahi zongin ah Topa nangman hong siksak in. A om omna munah cidamna ludamna thuphate le aw thauvui thautang kawmkal panin ah Topa a lauhuai bomte panin ahi zongin ah Topa, aw nangmah in ah nong cing nong kepsak ngiat uh tin Jesu min tawh thu kong ngen hi. Topa Pasian, Topa ko ZPCC, aw Zomi a dingin ah Topa fund zong, Topa na tate zong thupha hong pia in ah Topa ni khat khit ni khat Topa hih bangin ah online nasepnate Topa nong gualzawhpih mah bangin mailamah zong ka neih lai hun dingte ah zong nangman hong pia kithuahpih a, Topa Pasian kote i hih bangin ah Topa thugenna hangin ah Topa mipi, ka mipite un ah Topa, aw minam kipumkhatna nei semsem a, minam sungah minam lungsim Topate ka neih kim theihna uh a suahna hong suaksak in Topa hihte hangin ah Topa ka gam ka lei uh a dingin ah na lianpite ka sepzawhna hong suaksak in ci-in hih thu khempeuh na khut kuang maw na suak ka Kumpa Nazareth khuami Jesu khat bek min suak pen thu kong ngen hi. A nungta kong biak ka Pasian. Amen. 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 Topan thupha hong pia hen aw le. Zomi khempeuh sun pha zan pha. Amen. Hi. Topan thupha hong pia hen aw. Ka lungsimte uh kawmkawm thei a, ka lungsimte uh kipumkhat thei a Topa, aw nangma i deih ahi Topa kipumkhatna lungsimte ka neih theih ngiat nading uh Topa Pasian, ka gam ka lei uh ka minam uh hong nawngkaisak hong toknawi, ka gam ka lei uh hong bulluh Topa, ka galte uh Topa kipumkhat in ah Topa ka notkhiat zawh nading uh, ka notkhiat theih nading uh Topa Zomite sungah a lam Na sulua e. Na sawt e ciamciam gen man kei mai ni. Thunghal lungciam nan i kam leitik ciang hong pal diam, luntawi phual ngote la muang zo lang e. Lai gilkial sia lung zuang zong mah ciang suan zel ning, zun lo gam lei lai dip nem nau bang ka na. khia ta. Tulel dawna zuan siam lo khuavak no ci. Nemtu ding om lo nau bang kap ka ve. Toi kawl ciangin ka tong hong dawng maw e. Momno ni thum hal lungciamnan i kam lei cik ciang hong pal diam. Lungtoi phual ngote la muang zo lang e. Laigil kiang se lung zuang zong mah ciang suan zel ning. Zun lo gam lei laidip nem nau bang ka na. Momno ni thum hal lungciamnan i kam lei cik ciang hong pal diam. Lungtoi phual ngote la muang zo lang e. Laigil kiang se lung zuang zong mah ciang suan zel ning. Zun lo gam lei laidip nem nau bang ka na. Zun lo gam lei laidip nem